aron mayon nato nga maging responsible citizen ang matag sarangan ang atong bisita nga dapat protektahan ang atong environment. Kay kini dakong blessings din sa Ginoo nga gihatag sa ato. As I have said many times, dili tanang probinsya naingon ani kanindot nga mga beaches. Dili ba? Sarangani lang. So we should preserve our treasure kay kini gasa sa Dios nga gihatag sa ato. So nanginaot ko nga mahimong responsable ang atong mga cyber citizens. Dili na to ikalat ang mga hugaw atong pamuniton aron na sundugon sa tanang katawhan. O daghang salamat o let's enjoy the night. Kaya pala ko excited na mong tanan o right after my message we will have a fireworks display. So kana gipreparahan namo o again daghang salamat sa inyong pagtambong. Oh, of course. Special thanks to our partners sa Provincia Sarangani, ang Provincial Tourism Council of Sarangani, my beloved wife, the President of the PTCSI, Jubel Pacquiao. Palapakan na to. Kung wala siya, wala celebration ngayon aning. Daghang salamat sa atong Tourism Council sa probinsya, pangunahan sa akong one and only lady, Jubel Pacquiao. Again, inaot ko nga malipayon ang tanan kay ginigipreparahan sa probinsya Sarangani para sa inyong tanan. So again, let's enjoy the night and God bless everyone. Once again, Sarbate citizens, a round of applause for our Honorable Governor of Sarangani Province, Honorable Governor Rogelio Ruel Dapedran Pacquiao, MMPA. Maraming salamat, Gov. And at this point in time, I would like to request all our board members of Sarangani Province. We have board member Rosemary Sayo, board member Jose Tranquilino Luis, and of course, our Provincial Administrator, Attorney Ryan J. Ramos, our Provincial Legal Officer, Attorney Baron Garcia, and of course, ang head ng mga kapulisan and Army, Sir Mendoza. Maraming salamat for joining. And of